Барды балықшылар, егіттер қыздар сізге. Зур рахмет, құрметті тамашалар. Енді біз бүгінгі концертімізді сіздің әзірек ансамблімізді де таныстырып барамыз. Әлгені біздің биген қыздар егіттер, индалар, бала шақтан келділер. Біздің мына Ормай ауылында сәнгәт мәктебі іздеп тұрам. Шунда сәнгәт мәктебіне жырларға биге келділер. Анарсын сәнгәт мәктебін бітіргенде Мишәр ансамблінде би жырлай бастадылар. Мишәр ансамблінде биіп жырлап мәктепті тәмамлағандар. Бұл қыздар егіттер барысында қазір студенттер һәм студенткалар достар. Олар өздерінің тілегі білен әйдәлі біз өзіміздің милләттәшләребезне барып шатландыру керек. Аларны тәбриклеп шу бәйрәм кичәләрендә бергәләп алар белән концертларыбызда катнашы яле дип үзләре дуслар үзләренә киңәшләр әйттләр. Шуңа күрә инде тамыр мәртәбәләргә алкышлар куйсак та урынлы булыр дип дуслар. Сәлем, хөрмәтле тамашачылар, сіздің қашыңызға шылай шақырасып келе, біздің мұра ансамблімізді шылай жырлап үсті. Чебоксар шәһәрендә музыка училищесын тәмамлады. Ә хәзерге вакытта ул Казан қаласында, Казан дәүләт консерваториясында белем ала. Каршы алыгыз, дуслар, сіздің қашыңызда Рәзилә Сиренеева. Shift for a